ndabaramukije wowe kwaribyiza kano kanya keza bamanye muza kiganiro n'ubeza kiza mushikirizwa na Poteria turi gusenya amajambo y'Imana tugaze kuri teme ngo ibitangaza berekeza kugira neza isashimwe cyane rwose ibitangaza berekeza kugira neza usubira mu y'Imana soma mu bacu cya kabiri 15:17-18-19-20 amen. So bizina Yesu Farawo avyumvise abwira uko yokurisha Mose, ariko Mose ahungira mu gihugu cy'Imidiyani iruhande y'iriba, kandi hari umuherezi w'Imidiyani yarafise abakobwa biza bavoma amazi buzuza ingomero ngo bashore w'intama wase haza bungere barabirukana, ariko Mose ava hasi arabatabara ashora wabo base kwa Seruweli arabaza ati ko mugeni ngoga uyu munsi bati n'umuntu w'Egiputa yagutabaye abubwire atakwavomera amazi yashobora abaza abakobwa ati none ari hehe icyatumye musiga umuntu mugende muhamagara kimufungurire, maze Mose ashima kubana n'uwo muntu nawe arahava amuha umwigeme wiwe Zipora abyara umuhungu wose, umuhungu nzamwita Gashemu, ati nabaye ibikira mu kitari cyacu Imana bana nawe ugura ijambo. Yesu nashima cyane ubuse ko makuru Mose isashimwe cyane rwose harugura Mose iramutse mwiwe cyapira hunga Mose wari koragenda abona akora kuvita Egiputa bari mu gakinzo ngo aramwica ukebanye bagarutse abona bise ko arashwana babiri arangije agira ati ko mushwana muvukana n'ikimwe kurapfa mwati turice kwa wishe wa Munyegiputa ngo bakore ko Farawo yamenye Mose bise ko Farawo yamenye acyahitamo guhunga. Yesu atugirenda cyane rwose. Mose avuga ko yabagize neza ubwo nyine kizarike naho ibibazo bwabo, kandi Imana ibisu bari mu ruhande rwacu, Imana yamucubahiro. Nuko rero Mose rero arahunga kubera ko yakoze icyiza, arangije ageze imbere kubera mu buryo harimo kugira neza, tura kumagurira neza no mu ntambara kumugirira neza no mu bibazo kumugirira neza. Amen. Mazi kugira neza nawe haleluya. Hari ibitangaza bigendana n'ugira neza. Bisashimwe cyane kuko Mose muri asumti mugira neza. Haleluya. ahunze ashikana kwibasanga abakobwa n'umuherezi bitaruwe w'Imidiyani, harabungereye babatesha kushora intama zabo. Abakobwa bivomeye amazi bayirukije ingomero bayirukije umugabo, abungere baramukije. Imana tugenda cyane dushobotse. Haleluya. Ariko Mose hashitse agira iki atabara abo bakobwa uwo muhereza atabazi agira gute arabatabara. Haleluya. Bigenda neza habishimwe muri abakobwa bace bagenda birukanga kwase kugira bakakare zaba byabati mudufashije. Imana ishimwe cyane rwose. ubwo inkuri kizaba niki Mose atuma ko guhaba umugore Haleluya arafungurirwa aronkaba by'ugunga birahagarara ibibazo birahagarara aronkaba. Imana ishimwe cyane rwose. Wewe ugira neza Imana gutegura uzoba. Haleluya. Ugira neza gusa ibitangaza ugira neza biherekezo ugira neza birahari. Yesu ashimwe cyane rwose. Mose ahingira neza ntirazigomba gukurikira. Mose yagize neza kubera gusengeramo ari mugira neza gusa yataye abakumva atazi bigomba gukurikira. Kumva Imana yo hari ibitangaza biherekeje kugira neza. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Yesu ashimwe. Hari ibitangaza biherekeje kugira neza. Amen. Uri kuragira neza hari ibitangaza biherekeje kugira neza. Hari ubushobozi buherekeje kugira neza. Inyuma yo gufasha umuntu hari ubushobozi buherekeje kandi bwiza nawe zo gutaba. Inyuma yo kuba iwa cyiza cyose uri kurakora. Haleluya. Hari ubushobozi bwinshi bwerekeje. Haleluya. Mose aguma kwiriba vuga batashe azi ngo byaheze yiyumvira nk'ibigomba kugenda mukanye yumva inkuru rushasha ibyo ngo ahamagawe. Haleluya. Ahamagawe umuntu amugirira neza. Yesu ashimwe. Ahamagawe umuntu atari nka Farawo. Ahamagawe umuntu amugirira mwitayo. Ahamagawe umuntu agira mu umugore. Ahamagawe umuntu agira ubuzima bwiwe. Ahamagawe umuntu agira mu umutima. Haleluya.
mbaho kubyarana abahungu n'abakobwa. Imana ishimwe cyane rwose. Reka mbwira ikintu kimwe kino gitondo, wowe uri kuragira neza, wowe wagize neza, ndaje kukwibutsa ubwire yuko Imana ishimwe cyane. Hari igitangaza kije gushiza wakoze. Haleluya. Hari igitangaza kije giherekeje ikintu wakoze. Sinziri buri ku Mose yari kwiriba atazi bigomba kuba. Haleluya. Mose yari kwiriba azi ngo byarangaho rwahejeje, kumva hari marayika ajanye n'abakobwa. Haleluya. Ari muri Yeruweli ryo muherezi w'Imidiyani. Haleluya. Ati uyu munsi wo kuba kwiriba, uyu munsi wo muze gukura icyajya. Umuntu agira neza no kuba hafi yanje. Haleluya. Abantu bagira neza nabo gushimirwa. Amen. Abantu bagira neza nabo kwikwa n'Imana. Haleluya. Abantu bagira neza nabo n'abanyacubahiro. Haleluya. Abantu bagira neza nabo gozwa marira. Bandanye ugira neza. Hari bitangaza byinshi bimugira neza. Izo byo gutangariza kino kanya uri kumvura ijambo ntubabare. Haleluya. Ntucike intege, muri kuragira neza. Bandanya imbagize neza konzo buranse. Haleluya. Hari igitangaza kije kukwirura. Imana irishura. Haleluya. Ineza ntiheranwa. Haleluya. Ineza irakurikiranwa. Yesu ashimwe cyane. N'umunezero kino gitondo kubwira amajambo. Haleluya. Naje kurebesha umutima wawe, sinziri buriko, ntiwihebure kwiryoreba, ntiwihebure aho hantu wicaye, ntiwihebure mu buzima oyaye. Hari ijuru, abamarayika baje gushitsa ijambo ry'Imana, baje gushitsa ibigo bijyanye n'abagira neza. Imana ishimwe nayo kwagize neza, bwirigwirigwe neza. Haleluya. Humura. Hari bitangaza bigendana n'ugira neza. Yesu ashimwe cyane. Yesu yavuze ijambo rikomeye, unuzuha amazi yo kunywa gusa, ubwatugwa amazi bazuruga imbere yayo. Ineza ntigira yijyana. Nshuti yanje, umva yewe mama, yewe mukobwa, yewe musore, yewe mupapa, yewe ugira neza, bananyugira neza. Mose yagize neza umutabene wabo banyisirayeli, hari nubwo yabizize tunga ariko umutima arawugumanye. Haleluya. Kandi wamutabaye. Bandanyugira neza. Ineza irahari. Bandanyugira neza. Yebo birahari. Waraca mutumako. Haleluya. Mutumako umuntu tumufungure, amutumye ko yamufungure gusa, yaciye ashima kubana nawe. Amen. Niba bandanyugira neza, abantu bazifuza kubana nawe. Ugira neza, abantu bose barifuza kubana nawe. Abantu bose barifuza kugirirwa neza, barifuza kubona umuntu ameze neza. Gumana umutima. Haleluya. Ndagutege umutima utarufise nawe, umutima ugira neza, usaba Imana yawutanga, unezererwe n'ugira neza. Haleluya. Nubwo bitaye kwiguzi bikore. Yesu ashimwe cyane rwose. Gira umutima bazi, gira umutima wo gutabara umuntu ubonye hafi yawe, utanaho muzi, atanicu muzi ko ntutabara buzi gusa, ntugire neza abantu uzi gusa, gira neza umuntu wese ari hafi yawe. Umuntu ubonye umugire neza. Inyuma y'ivyo hari bitangaza biherekeje ugira neza. Nubwo umenga ntabyo ubona, biba bihari. Haleluya. Bikuru binezerewe. Haleluya. Ubwa mbere bitanga amahoro, ubwa mbere bitanga icyoro mu bantu, ubwa mbere bitanga muri sosiyete, bitanga umunezero. Yesu ashimwe cyane. Ntacu bitwaye, ntacu hombugize neza. Haleluya. Ariko kandi bigize neza ubwami bw'Imana. Hari bitangaza biherekeza kugira neza. Umwami Yesu aguhezagire. Baranyugira neza. Umwami Yesu agire neza. Haleluya. Ko nawe kuragira neza, nagutere ubana bigira neza. Ndashimana kibane nawe. Ntukigungire ko gira neza. Ntukakimande umuntu aberewe nabi umunsi kunyonyene kandi cyo rushoboye. Ntukakimande umuntu ariko arenganywa umunsi kunyonyene kandi cyo warishoboye. Urafite ubushobozi kanaka uvanye n'ukumara ugize. Mose yarafite ubushobozi bwo gutabara abantu. Nawe hari abantu Imana gucisha impande ushobora gutabara. Hari ubaza hafi yawe ushobora gutabara. Aho mu rupangu hari ushobora gutabara. Mu muryango wawe hari ushobora gutabara. Ku ishuri hari ushobora gutabara. Ahantu hose uri hari umuntu Imana ategura wowe ushobora gutabara, wowe ushobora gufasha. Haleluya. Wowe bari ubushobozi Imana yagushyizemo bwo gufasha mu byo ushoboye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yawe sofuka ngo uruzo amazi yo kunywa, urumva ko nutanze amazi katamutima mwiza, hari ishimwe ku Mana. Haleluya. Umutima wo gufasha. Haleluya. Umutima wo gufasha, umutima ugira neza. Yesu ashimwe cyane. Urezwa n'ibitangaza byinshi biva mu ijuru bikana umuntu. Haleluya. Amahoro y'Imana bane nawe. Ndagushimiye ariko urabikora. Bandanye ubikora. Utabikora ongera kubikora kugira neza. Hari mu nyungu nyinshi, bitangaza byinshi bikuje kugira neza. Kandi neza y'umuntu imutira gukundwa. Nta muntu yifuza ko umuntu atameze neza. Oya, umuntu ufite kubaza n'abantu umuntu ameze neza. Ngo umugabo umuhetse ngo ashima kubana nande na Mose, ngo ashima kubana nawe. Haleluya. Bibagira neza. Abakubi n'abahambaye bazifuza kubana nawe. Ari benshi bazifuza kubana nawe. Haleluya. Umutima wawe ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana ibana nawe kino gitondo. Haleluya. Ukomeze ugira neza. Hari bitangaza byinshi
biri inyuma yo kugira neza birenze ibimvuye hano muri kano kamino minota mikeyi. Amahoro y'Imana mushiva ku Mana bane nawe warezewe cyane gose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen, amen.